Der Fine R.I.P. Adventskalender. Doofe Witze, doof erzählt. Irgendwie war's die Johre vorher viel gemütlicher. Aber is halt so. Fine R.I.P. hat des Johr nix verdient. Deswege sind die Heizmöglichkeite jetzt e bissel günstiger gehalte. Aber egal. Was ich mich aber das Johr iwwer schon gefragt hab, wenn Forscher e Sandwich belegen, is es dann wissenschaftlich belegt? Soll man jetzt schon lachen? Nein. Ach so, jetzt? Jetzt, jetzt, okay. Du musst ja schon, du musst schon sagen, wenn wir das Nee, müsst ihr net. Sei so gut. War aber gut für die erste. Ja, ja, du kannst schon vor. Der wird noch warm, komm, der wird noch. www.palzrock.de.